Ағбандағы Чиңіс паркында пӱдірігҷілер хайынчалар. Мында чир хазылча, кӧп чыллар тур салған ағастар хыйа алылчалар. Проект хоостыра пу орында сағамғы чолаҷахтар салылар паза чонға прай истіг оңдайлар тӧстелер. Пӱдіріглер алынҷа чирні хазып пастааннар, мында пурунғыларыбыстың хумартхылары учурап парған. Археологтарға істезіглік тоғыс сығыс килген. Пастағы археологический хазығлар, мында финская экспедиция пасталған, ол Аспелиннің, ол 1889 чылда, ол Ташубинский чатыста, мында Абаканский ТЭЦ хыринда. Анаң 90 чылларда Минусинсктағы археолог Адрианов, Абаканская управа хыринда анда кӧп кӱргеннер хасхан. Анаң 20-30 чылларда мында кӧп археологтар тоғынғаннар. Город табырах пӱдірілче, кӧп хадылығ туралар мискелерле чіли ӧсчелер. Пӱдіріглернің тӧзін хасса, сӧӧктер учурап ла парчалар. Халғанҷыларның пірсі 2020 чылда Лениннің орамазында табылған. Чирдең 19 чӱс чылдағы сӧӧктер сығарылғаннар. Алтында таштыкская эпоханың хумартхылары табылған, соонҷа тагарский культураның ізіне сыхханнар. Пӱӱнгі кӱнге Ағбан городта хазнаның арачылығ инспекциязының хайиина 28 хумартхы орын киріл парған. Оларны картада таныхтап салғаннар. Город ол туста полбаан ещё, село Усть-Абаканское адалған, аннаңар вот анда, кем, Сергей Владимирович Киселёв, Москвадағы археолог, тоғынған, анаң Левашова, Минусинсктағы археолог, соонаң, чаа тус соонаң мында тоғынып пастаан пістің музейдегі археолог Альберт Николаевич Липский, ол пастаан мында. Хара Тас парка 50 чыл мының алнында салылған. Сас чирні хурудып, тиректер одырт салғаннар. Чыллардаң пу орын город чуртағҷыларының иң хынған чирі пол парған. Мында аймах мероприятиелер апарылча, ол санда 9 майға парад иртірілче. Мин мында киліп 5 чыл, 5 чыл чуртап парим. А так мында ещё ӱгренген полғам, мин мында Абаканда пиҷем чуртаан, мында аның алнында. Черногорский паркта мин хыринда чуртапчам, Пушкинада. А піди чӧрчем, андыра баскетбольный салғаннар, анда олғаннарға мағат заниматься поларға чарир. И мында ниме чӧрер, прямо хандыра полча. Археологтар хасхан орыннарда усаныбыс пірее таңнастығ ниме табыл парза, проектке алызығлар кирерге килісче. Пӱдіріглернің тузы сӧ тартыл парыбысча. Че городтың ӱлгӱлері Чиңіс паркын кӧрілген тусха прай наҷылап саларға пӧгінчелер. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.